kɛ gua̱a̱th mini, banɛ yual kɛnɛ rɛy ban, ti kɛ nhiam, ti kɔn kɛ a, ti kɔn kɛ ä, ti kɔn kɛ a. Nɔ. Banɛ side in banɛ jɛ rɛy kɛ kɔn kulɛ ŋa̱c. Ti kɔn kɛ mi cɔal kɛ o, kɛ o, kɛ o. Ti kɔn kɛ ɛ, kɛ ɛ, kɛ ɛ. Ti kɛ ti very important, dee ran kɛ kɛp. Kɛ nhiam, banɛ nyɔk wä kɛ tin kɔ̱kiɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ti kɔ̱kiɛn ti kɔn kɛ kɔr mi kɔn tin la kɔn tekɛ mi cɔal kɛ ɛ, ɛ, kɛ mi dɔ̱diɛn cɔal ɛ. Ti kɔn kɛ ɔ, kɛ ɔ. Ti kɔn kɛ i, kɛ i. Min jɔak dee ra wu. Ti tini, ɛnɔ, kɛ banni, ti go̱o̱r ɣöö dee ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ, ɛnɔ. A, ɛ, a, o, o, o. Ɛ, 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 e, ɛ, ɔ, ɔ, i, i, u. Ti bi ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ bani, ti gɔw kä bani kɔn cɔl kɔn kɛn ɣöö kɛ bani thok naath. Kɛn kɛ very important mi ci guic jɛ, ɛnɔ, kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ti kɛn kɛ jɛ. Kɛ ɣöö luäk kɛn na, kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n dee ban dee gɔ̱r kɛ jɛ, bi ŋa̱c ɛn ɣöö ti cɔal kɛ kɛ bani yuali kɛn rɛy bani kɛl ti ca la, gua̱a̱k kɛl. Mi ruac kɔn kɛ kui̱ thok Nuɛɛri bi kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ diaal ti kɛn kɛ luɔt kɛ thok naath. Ɛnɔnɔ, kä bani thok naath ti kɔn kɛ bani tin dit, kɛnɛ tin taatni. Ti tini kɛ ti go̱o̱r dee raan derɛ kɛ ŋa̱c. Ti kɔn kɛ bani tin cɛk jɔwdiɛn ka thi̱n rɛy bani. Ɛnɔnɔ. Yɛ mi kɔn dee bani cɛk jɔwdiɛn bi kɔn kulɛ tekɛ bani yuali kɛnɛ rɛy bani. Ti yɛ mi kɔn dɔ̱diɛn ku ŋa̱c yɛ canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n di lät kɛ kɛn mɛnɛ. Jɛn bi kɔn cu kɔ dee kɔn bani dee kɔn kɛ ŋa̱c. Bani tin cɔl kɔn kɛ i̱ bani tin dit kɛn tin tuaani ce̱tkɛ a, e, i, o, u, wa, ya, ba, pa, ma, na, ŋa, nya, ra, da, za, ta, sa, la, ka, ga, a, ca, ja, ɛ, ä, ɔ, o. Bi ŋa̱c ɛn ɛmɔ ɛ pek ɛ nhiam ɛn ɛmɔni. Mi ci wä go̱o̱r jɛn ɔ deri bani thok naath deri kɛ ŋa̱c. Ti cɔal kɛ bani tin tiɛɛni kɛ cɔal kɛ ban tin dit. Cɛ tɛmɛ dɔ̱ŋ dee kɔn kɛ gɛr. Kä bani tin dit tin kɔn go̱o̱r kɔn kɛ, mi kɛ kɔn i̱ ti go̱o̱r ɛn ɛmɔ. Nɛmɛ ti tin kɛ ban tin dit tɛmɛ. Ɛm go̱o̱r ɔ gɛr kɔn kɛ kä ban tin tiaani bani dee kɔn kɛ gɛr thin la lower case. Diɛn ɛn ti ti kɛ ban tin tiaani. Jɛn duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n la gɛr kɛ kɛ. Kɛ kɔr mi ci kɔn thuɔ̱k, then, nɛmɛ ni ɛ pek ɛn da̱a̱n ɛ yuɔth kɛ kä South Sudan. Ti pek dɔ̱diɛn thi̱n, mi yuɔth kɛ kä Ethiopia mi kualɛ tok kɛ a, ba, ca, da, e, ka, la, sa, nya, na, ma, na, ta, ra, ha, u, wa, pa, u, ja, ya, ga, i, u, ä, ɛ, ɔ, ŋa, za. Ɛnɔnɔ. Mi dɛɛk kɛ dɔ̱ŋ dee nɔmɔ tuany piny. Pek ɛmɛ derɛ la pek South Sudan. Pek ɛmɛ derɛ la pek Ethiopia mi go̱r kɔn. Depending kɛ ta̱a̱ŋ da̱a̱n go̱r kɔn ɛn ɣöö dee nyin kɔn dee kɛ lɛt kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan in ca ŋuani ca kä da̱k kä jɛ nɛmɛni. Mi cu ŋa̱c ɛn ɣöö ti kɔn kɛ bani ti go̱o̱l ciɛ tɛt ti ci kɔn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ bani. Mi lät kɔn bani ti kɔ̱kiɛn thi̱n ce̱tkɛ rɛy bani cɛ mɛn cä nyuɔ̱th ni mɛn dan. A, ä, ä. Ti kɔn kɛ ɛ, ɛ, ɛ. Don't mind about the order. Thilɛ riɛk ɛn ɛmɔ. Ti kɔn kɛ o, kɛ o, kɛ o. Ti kɔn kɛ ɛ, kɛ ɛ, kɛ ɛ. Ti kɔn kɛ ɔ, kɛ ɔ. Ti kɔn kɛ i, i, kɛ i. And then ti kɔn kɛ u. Ti diaal a ti dee kɔn kɛ ŋa̱c ɛn kɛ te la go̱r kɛ ni ba kɛ ŋa̱c gua̱a̱th ɛ dan ɛn go̱r kɛ ba thok ba jɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Duɔ̱ɔ̱p ɛmɛni, mi ci kɔn ran ŋi̱eec kɛ ta̱a̱ dan dee kɔn banɛ ŋa̱c kɛ jɛ dee a thia̱k ɛlɔ̱ŋ, you know, mi go̱r kɔn ɛ la thok. Mi nhiam mi go̱r kɛ ɛlɔ̱ŋ ɣöö dee ran dee rɛ gua̱a̱th dee rɛ jɛ ŋa̱c. Duɔ̱ɔ̱p dan dee rɛ bani thok na dee rɛ gɔ̱r kɛ jɛ kä dee riet dee rɛ kɛ gɔ̱r kɛ jɛ. Yɛ moc example. Mi cä ba ka̱n kä cä a gɔ̱r thi̱n mi dee cɔl i̱di cuali ba. Kä mi cä moc kɛ a ni da̱a̱l dee cɔl cuali ba. Kä mi cä gɔ̱r kɛ ba kɛ ɣä dee cɔl i̱di cuali ba. Kä mi cä gɔ̱r kɛ ba kɛ ɣä cuali ba. Okay. A mini moc kɛ ɣän rɛw ɛ ba kä ba kä ba. Canɛ min pek ɔ gua̱a̱th mɛn nɛmɛ cuali ba. Nɛmɛ cuali ba. Nɛmɛ cuali ba. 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 Ɛnɔ. I̱ ŋa̱c ɛn ɣöö mi ɛ kɛl kä ruaadɛ ca lɛl ɛn bɛ cuɔ̱ŋ ɛ cɛk ci kɛn mɛn te ɛ ba. Wä kɔn ɛ man thit ba i̱ kulɛ cɔl ɛ ba. Nɛmɛ yɛ bɛ ba ba. Ba ba. Nɛmɛ ba ba. Nɛmɛ ba ba. Okay. Ɛn ci liŋ ɛ tɛn ɔnɔ. Canɛ min wä kä mi dɔ̱diɛn, ce̱tkɛ ɣöö dee kɔn ɛ tok ba nyɔk, canɛ mi lɛl kɛ ba kɛnɛ cual kɛ mɛ ɛ o. Bo. Bo. Okay. Bo. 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 Okay, let me simply put the bo, sorry. Bo, then bo, then bo. Okay, kum nɛ. Mi nhiam mɛ cualɛ di nɛmɛ, cualɛ bo. Kä nɛmɛ bo. Kä nɛmɛ bo. Kä nɛmɛ cualɛ bo. Kä nɛmɛ cualɛ bo. Nɛmɛ cualɛ di, cualɛ bo. Okay. Right now you are getting it right. Duɔ̱ɔ̱p mɛ deri banɛ, deri kuëndiɛn, deri jɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Canɛ jɛ mɛn wä jɛ nɛmɛ nyɔk canɛ mɛn wä kä mɛn dɔ̱diɛn. Canɛ ɣä mɛn ka̱n bä. Nɛmɛ cualɛ bä. Bä. Nɛmɛ cualɛ bä. Nɛmɛ cualɛ bä. Nɛmɛ cualɛ bä. Nɛmɛ cualɛ bä. Mi go̱o̱r kɔn kuëndiɛn. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn mi ca tuɔɔk kɛ lɛ bä. Mi ca lɛl kɛ rɛ ba bä. Nɛmɛ bä. Bä, cikɛ ber. Mi ci moc kɛ rat dee ber dee ri kɛ jɛ. Nɛmɛ mɛ rat dee ra ber. Nɛmɛ ber, nɛmɛ dee ra ber. Nɛmɛ bä, nɛmɛ bä. But cɛ tekɛ riet ɛ tɔ̱n ku kɔn go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n dee kɔn jɔwdɛ. Dee kɔn ɛ naŋ kɛ jɛ. Ɛ jɛn ɛnɔ, ɛ jɛn ta̱a̱dɛ ɛnɔnɔ. So nɛmɛ dɛr ji̱ luäk kɛ thok nath, mɛni channel mɛni jɛ guɔ̱ɔ̱r, cu jɛ pär wec ɛnɔ bi subscribe, kɛ bi ti bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Ɛnɔ, banɛ jɛ kä mi dɔ̱diɛn.